Hi Akashvani Kohima. Kang 2024, mütse khyamcho 4, khutinye nyangye, bekhyah 5, roiza 75 tside ihsa Sangtamrü thapche dikehre. Yusi jürü athrungla thunglarü. Akhudiba dongde yusi. Nagaland CEO Viasen R nü mürutho khinung nengdang security ko anguchinungrü shita yokoba yocho. NPCC nü tu alliance mükülüpba Congress nü aronung ULB elections yo seat apüm la totanungba yocho. Ko nyüreba anyüuba Phum te mütse khyamcho 6 la aku khyataba yo shang changkacho amüdhe thsacho. Yusi apüm atsitsanü. Nagaland la mürutho chünye khide tu alung müzi thsaba atsanü khinung shilüm apümlang rungnüm lile. Chief Electoral Officer, CEO Nagaland, Viasen R nü Akashvani News Kohima te District Headquarters 15 apüm la ko ADC Headquarter Pukopoto ko Commissioner Nagaland Kohima la Returning Officers Office tila chünye anyangya retse ke pachilanü mürutho khinung tsü dikehnungba yocho. Abinü postal ballots tsü akhu khinungba yocho ko odd postal ballots tsü 17,000 lileba müdhesohcho. Viasen nü counting halls roreba khüdu lile ko assembly segment müipi nengdang counting hall khüdu lileba yusi jücho. Hiri apüm la EVMs khinung nengdang counting tables tsi asangba 97 linung ko postal ballots khinung nengdang tables 12 linungba müdhesohcho. CEO nü tables atrunguba tsü 40 Bhandari Assembly Constituency ko 4 Ghaspani 1 nengdang counting tables 11 linungba yocho. Mütozah rounds atrunguba tsü Kiphire la 60 Pungro Kiphire Assembly Constituency nengdang 13 thsanung ko rounds azauba tsü 27 Mokokchung Town Assembly Constituency nengdang round anyüh thsanung. Security lapi nengdang yode abinü palu mütam SPs nü Deputy Commissioners yola chingkitanü security nohlüm tsitsanü külüpkoba yocho. Abinü yangliza ayung la mütam 16 papa la EVM strong rooms la yoba tsü khümcho yobanung shulüm security system achung asang mütam la yokoba müdhesohcho. Viasen nü apüm yola amichahba security chung tsünü counting center hakümnung ko akhudiba achung tsü yangliza kuthrichirünü tingkinung. Anyüuba achung tsü yangliza tsalubirü kuthrichirünü tingkinung ko asanguba achung tsü yanglitsa küm tsalubirü kuthrichirünü hakümnungba yusi jücho. CEO nü candidates münyi arüh mülikhang arüh yo agents betinü strong rooms sü khangchunungba yocho. Viasen nü yuzeng shitanü jüba lile ko counting centers la züturü nyitsarü müipi anengti security nü tingkinungba müdhesohcho. Mütozah anyüuba security achung tsüsü atungde nohlüm khyünung lile ko ECI chahnü media pass ngurü yusi hirü nyitsarünü tu counting centers pohki zütunung kohnungba yusi jücho. Nagaland Pradesh Congress Committee yo Chairman Yanger Longkumer nü ata Congress Party nü aronung Urban Local Body Elections la tu alliance mükhyaba seat apüm la totanungba yocho. Dimapur la yusi hirü te chotade abinü party nü hiba election la khingkurü ko kunu candidates ti khyang atungde jüreba müdhesohcho. Longkumer nü India bloc nü azauba nü seat tsi anyüba 65 ngunü seat atrunguba la akoh ngunung alongdi müdhesohcho. Abinü NDPP zinü regional parties ti yola ayorüta nohlüm khyünung tsü India bloc tase la rokhang yanglitsa khümkhu müdhenungba yusi jücho. Mütozah NPCC chairman nü center la India bloc nü tase la rokhang Supong Meren tsü ministerial position la zütunungba yocho. Nyüreba anyüuba Phum te ko müyauba Triennial Peace Summit tsü mütse khyamcho 6 nyümong Longleng yo public ground la khyünung lile. Hiba Phum te tsü Phum liyung la atha khyataba changkaba ko phum müyurü michah yangtsa ko akehta linung dikehba yo amüdhe thsa nyümong thsacho. Mütse khyamcho thüro 1992 kang athatoba shi late Hamnei ko late Yangdo nü atha langnonü ashi alungrü yang papati lanü Longleng la shibülungnü tha khyataba saying tsü changkanung thungchehcho. Mütozah hiba thapcheh tsü Dr. Wati Aier, Convener, Forum for Naga Reconciliation nü tungte yuchonung. Hi Akashvani Kohima ku nührü yang mütozah yusi jüre. Nührünü hiba yusi tsü News on Air app ko YouTube channel AIR News Kohima la sü nyinung kohle. Lok Sabha 2024 yo general elections nengdang mürüthro khinungba tsehlenü ata districts papa la yulümta ko trainings ti khyücho. Election Commission of India yo counting observers West Bengal lanü Manoj Chakraborty ko Telangana lanü T Padmavathi nü Kohima District pohki Assistant Returning Officials ti yola yulümta khyücho. Deputy Commissioner Kohima, Ramnan Ramnikan nü mürüthro khinungba nguchinguyang nengdang rungnüm choti changtanü yocho. Mon la sü counting observers Madhavi Sardeshmukh, Babu ko Sangwa N Gowda nü micro observers rü yo nohlüm ko nguchinguyangti changtanü müdhesohcho. Additional Deputy Commissioner ko ARO Phek Rafokudo Noti nü Phek District nengdang counting observers tsü Nandu Chaidram Petse ko M Koperun Devi khyang nyümkeh jükoba yusi jücho. Ko Deputy Commissioner ko DEO Kiphire nü presiding officers apüm te district headquarters la station la linung müdhesohcho. Mütozah Pukoboto nengdang counting observer tsü Siddharth Yadav thsanung ko ECI officials nü ADC ko ADEO Tiameren Chang nü counting officials ti nengdang changkaba phase training khyücho. Akashvani Kohima yo Regional News Unit nü Lok Sabha election 2024 results nengdang changelang atungte thapcheh hironung. Hiba thapcheh la lushu papa yo amüdherütinü rütse anyüh live thapta la ro elections results nengdang chotanung ko hiba thapcheh tsü changelang bekhyah rütse 12 la dikehnung. Mütozah rütse anyüh müipi election results nengdang yusi sü Nagamese ko English yu lanü bekhyah anyüh rütse 9, rütse 11, rütse 8, rüza 75, anyüzehlang rütse 3, rütse 4 ko rütse 5 la yusi jünung. Hiba atungte elections results yo thapcheh tsü Akashvani Kohima yo FM channel 103 megahertz ko News on Air la nyinung kohnung. Nagaland Police nü social media post la election duty nengdang Nagaland Police jawans rü khyang DA münyi duty allowance jünungba nengdang atsingdhingba la shulüm alaling jücho. Nagaland DGP nü tsitsade ROP 2017 2027 aichi Group C kuthri thiyunü yangliza milang duty jükhang tsi rupees 1075 ngurecho. Tanyisü revise thsaba khanglang kyachoba yangliza milang duty jürünü duty allowance 57 ngunungba müdhesohcho. Mütozah police nü hitsü tsuba yungba gari lang la rüchiba ko yüpjichochi apüm tsü duty la lirü uniform khümrü kuthri thirü khyang amükangnü jücho khu tsi tsü kyachoba jüreba müdhesohcho. Additional Deputy Commissioner Peren Japhet Wok nü müyurü te All Jalukie yang bete alisheh jürocho khu ate külüp yoba Nagaland yo National Highway 129A tsü khangdichoba yusi jücho. Hite chingkehnü ADC nü arüchirü te All Peren Jalukie gari lang labi Peren Town lanü Upper Jalukie lang avaro rüchinung müdhesohcho. Yusi changkanung shulüm tungte yusi thali. Nagaland CEO Viasen R nü mürüthro khinung nengdang security ko anguchinungrü shita yoba lile pü yocho. NPCC nü tu alliance mükülüpba Congress nü aronung ULB election yo seat apüm la totanung pü yusi jücho. Ko nyeriba anyüuba Phum te mütse khyamcho thüre thüro la aku khetaba yo shang changkacho amüdhe thsacho.